Hello everyone, nok ni bagay tay kaisa ang ketal bwthai sai mane agi ni bwthai sai jak but nok ni bagay ketal tay sai na nok no funuk na bagay tubui tongo tamni ka no rano belai no comment khai sao mane bai te waisa no sai funuk di rok khnai abon bagay ang nong bagay tubui tongo no rong nai tong di unke phaidi obo yang kinani obo pasta nargo obo 1 2 3 4 o 4ta sittut চারটা অমবাই হিংকে পাঁচটা তার মানে অব আং নংনো পুইলা পুরো ওয়াসা পুরো নংনো সাইফুনুক মাকা আং নরংনো অ কসানি সিমি সাইফুনুক আং তিনিকে অ জাগানি সিমি নংনো সাইফুনুক নাই নরকনি অনেক নম বুই কমেন্ট খাইসাও মানে আনাও ফুনুক দিতে ওয়াসা সাইফুনুক দিনে অবাগৈ নরংনো আং তিনি তেসা ফুনুক না বাগৈ তুবুই দङ নরক তিনি কাহাম কেন নাই দি তাই বুঝিউই না দি kaisa tarmani no tamo duita hai di bang nong no puilani agirong ni video rok bo saka oboni bagoi duita tarmani duita khuteng mani no ekta iko omoto kinani bahan khibi kangke chaita hangke iko duita hangke no ekta ni se di bang ke nong no iko ekta chaita yang khali ton na ekta duita tinta chaita angka ekta duita tinta chaita angka tabo iko obo nana yang iko ekta ti sawoi ekta ti sanai tabo ekta mane tamo duita tolani bonadi sakani bonadi tolani be sakani no ekta ungo obini bagai ke tabung ke tai chaita yangni tai chaita tabuk bat khaire jaudi chaita bat khai toni 1 2 3 chaita okay chaita iko chaita obo tonka obo omo ekta phulungnai bagai inge tabuk ngakai tai tinta bat khani mane tamo obo o tinta hangkangke ulo jate tinta khutungka ulo jate obo bahan hasal na bagai o hasal mani bagai ang hasal nani bagai norongno obo hangkangke hasal nani bagai tinta tabo kaham ke bujiui na di hasal na bagai obo ke tinta iko hasal na bagai obo kai tinta hasal lekha ke tabo te wasa tai chaita sinjauti ekta hasal kana kaita tu dita hasal kan phunuk man bele duita nongsa gyangka tinta chaita okay iko chaita obo ekta na jaunai norongno ang full funuk yaboi o duita no nongno sai funugano tamni gake asu full sai funuk nani nangya duita rok sai funuk ka kanya norok buji thangano oboni bagai inke norongno obo ekta tabuk ekta ediba tabuk kake o second ino saine tar mane or koita 1 2 3 tinta ediba tabuk ke tinta khutung ti sanai tinta engkai tamo duita khaiye jotno duita mamang 3 bar ti sadi okay iko yangni iko tabuk yang kinarni duita angka je oti sajak ekta angka tai yang kinarni botai duita angka tamongka tinta tar mane oro tamo duita khai mamang jotno tinta nanai tar mane 6ta angnai obo oro khutung mutui 6ta angnai ta iko orobo shem khayo na jaunai norongno ang full bwthai sai phunuk ya mane joto bwsago sai phunuk yani karon hangke tamni hangke norongno asuk ke pura full phunuk hangke ani video logi thanai obon bagai norongno ang full phunuk liya oro se saina nangmani
oro sainamun tongtu norok no ang sana musungu norok o sorok ni ikor samani tola phano saimano tai oro phano saimano ang norok no hangka ang oro saiphunuka tamni hangka ke oro saimano ang norok no tobo oro saiphunuka oro saikangke taisa mani buteng nanani asa nungu ta hapino o je norok je sai mani sainani comfortable nungu ajaga norok saimano tabuk hangke third number bo same to same no o second number by third number same to same ni bagai tamne ang norok no obo saiphnuk liya hai diba na obo to same to same obo gang salia tabuk hangke nong tam saiphnuk o fourth number saiphnuk nai fourth number hangke butoi yang kinarni duita nawoi kinarni duita nawoi je tinta najak jagani ekta khiklaye ekta tisawoi ekta khiklaye tai duita tisanai amtikhenyo norok naitongdi oron simi hingkangke tabu oroni ekta oroni duita nanai yang kinarni iko duita nakha duita naman pore hingkangke tabu oganani ekta thasing nama jagani ekta ang obo iko sini rekha hingke puila kesani namani ekta tisaka tak ekta sini rejauka hingka o next ni bo o jagani bo amtikhenyo nadi iko duita mane tamo oro chaita khutung tongnai iko chaita oro chaita murti chaita angke thasingo ekta tisa mane o ekta no khiklaye puila ekta namani no obono puila ekta namano tisadi tisaman pore obono khiklai redi haikino pura no kelai norok to baksa bujiana topano norok ano comment khaisao abagui sang norok ni bagui mane o norok ni bagui taisa saina ni bagui ma tubukha norok kahamke bujidi koita angka oro hangkangke tabuk tinta haipono chaita no o second number hangkangke saina nangya obo taisa bwthai takjanai obo nong no saiphuno gya tabuk hangke 5 number last no pasta ni bagui omo tabuk last hingke tabuk last nai je duita tisa jagani sakani hingke yang ekta nanai 1 2 3 4 chaita buteng nanai chaita mane ar tamo ekta khaye 8ta oro khuteng nana kalayo sakani bai tolani sorokni tai nalni bo duita khe tisadi norok tisanani tapokdi norok no bar sao okay thasingo khiklai remani no bo norok naipidi thasingo khiklai remani kaisa eyono tabuk nana kalaikya hingke je puila namano krija a puila namano hangka ke norok tola khiklai redi tabuk o je khiklai jangno nawoi ang oro four number kisa mistake hai kya mane yang kinani duita tisa jagya norok kisa naidi bujiwi nadi nino puila ni je namano obono tabu tola khiklai je tisajak abono bo tisadi hingke thasing je duita tisada o duita no bo tisawoi o duita no bo tisawoi tai kinarni tai kaisa nadi norok kahamke bujinadi ko omo 5 number obono last pura no mane tamani sanai bokong bokom tai saina bokom hingke norok jespano bwthai saidi norok ang je sama haike duita bokong nawoi no saidi haike no jotono bwthai mane na hatikhe bwthai kaham thango baksa buteng torna bagui 3 4ta rong nawo asuk sa 3 4ta nana nangya duita khaino mungko bwthai bo chok kha achugo tai nabo naithogo abono norok no sao ang je ang sama haike no norok saidi norok buji khake haike no kelai ni bade tai norok jes bwthai pa norok na musungdi duita khaino norok mane bwthai no redi duita khuteng eglogi duita kai khuteng duita wi ekta hani nyong ang bukrun simi je puila nong no saprun simi amte nyon ro amte khenyo mane saidi tai ko ke jes bwthai pa norok samani ko nugi mangkhana 1 2 3 oro tak chaite da tamni ke 5ta bokong na tongmani second number ni hingkangke third number by same to same ambagi nyong nang third number saipnuglia iko bwthai kaisa angkha mane full kaisa bwthai angkha obo mane khaksa bwthai ta obo
takhangke taisa tola nokhori tangna nango tarmane no full wngkha saja saibe kya tabo ang pura full saibe ni funukano norok buji mangkha please comment o khaisa di tei buji khe bangno norok comment o khaisa di.